Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík, 10 mac, 2020, Ruáingga zuban cíkacíkir morkoz RLLTC r cenelor mazé estekbal gorá zar añárar adoijja zati fura Ruáinggare. Aññí onorár bái Usama, foóila cúrut sai Ruáingga zuban cíkacíkir morkoz RLLTC r cenelor hóboror surkí. Ruáingga zatir fuaindór mazé cóthára hozon elómdar asé ar nái, yíanor uzu diyan dibou RLLTC Ruáingga zuban cíkacíkir morkoze. Cóthára hozon asé dé yían zahér óibou añárar sámne. Moulana Háled Cafi añárar sámne bídhiyore pec goríbou, añára sai añárar bídhiyore cúru óite céc foijjonto no thaniyóre. Hóboror húlasa. Zuk zuk dóri Ruáingga koumor tokdiroré bodolibálla buli mehénnot gorédde becá-becí murubbi ókkol añárar Ruáingga zuban cíkacíkir morkozor mazé házer asé dé, íin baade yó becá-becí Ruáinggar bicí hom boc wala añárar Ruáingga koumor fuain ókkol mehénnot gorédde asé. Zendilla néki Bangladecór zominor mazé híjorot gorá foijjé dé Moulana Háled sáb ibáye bicí deri óite loiyóre Ruáingga zuban cíkacíkir morkozor mazé bicí mehénnot gorédde añára lot fai. Ruáingga zuban cíkacíkir morkozor mazé ibáye bicí mehénnot gorédde yíanor sábut hísafe onorár sámne uggúa bídhiyore pec gorá zaibou, ze bídhiyogór mazé bicí duróttu zaiyóre añárar Moulana sáfe bídhiyore dola goijjé dé yíanoré lot fai. Ze bídhiyogór mazé Ruáingga fuainde becá-becí mehénnot goijjé dé yíanoré lot fai dé yíano buzá za. Hár uggúa koumor fuainde dahá zadde fuaindóttun sébok hásil gorí muúmikká nizor koumor fonnáre barái loizó, táke añárar koumor tokdiroré bicí hom woktór bútore bodoli zagói fán. Aiyón añárar bídhiyore soón. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Ruáingga cíkacíkir morkozor mazé añára e bídhiyogún didde ziya. Aññí Cálbaganottún hoóidde dé aññí Moulana Fozlur Rahman. Aññí iín fuain foráidde híinor bídhiyo didde eri ziya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sai fora sai. Óuror gán. 1784 lóti zalem Bormá córkare banai raikké dé Ruáinggar uore tulí dibolla bicí zalemana hórkot ókkol, planin ókkol banai raikké dé, íinoré zahér gorí faijjé Ruáingga koumor uore. Añára sai ekkán zodi cé farar mazé 150, 200 gór táke dóile cóthára hozon alem ar hozon maisthororé lot fai. Añár góror ban dhák ar den dhákor mazé ar uttor dhák doin dhákor mazé zodi sai dóile añár góror lói bazáiya duwá alem, duwá maisthoró lot fa no za. Duwá alem sair dhákottu sair mikká soón sáraiyó gúñça farar mazé sai dóileyó duzon sóhi alem ar sóhi maisthororé lot fa no za. Cót cót bosór age lóti Bormá córkare zalemana hórkot iínoré Ruáingga koumor uore gorí aiyónor zoriya aijja 2020 mazé aññí sóhi buswala duwá alem ar duwá maisthor foijjonto lot faite bicí muckil óigiyé goi. Añára nizor zatir fonnáre zodi muúmikká dam di zaidde óile, hár woktót nizor zubanor mazé fonná ókkol foridde óile sóhi buz aibó bóli sinta fikir goróiya ókkole báfi farer. Hár woktór mazé nizor zubanoré dam do, añára endilla awamiyotottún bair ói elómdar bonibólla buli. Añárar bídiyoré cúru óite céc foijjónto nothaniyoré soóiya uddá fúnoiya beggúnoré jazakumullah. Aiyédde bídiyoré lot faibólla buli añárar bídiyoré sabskraib goró, laik goró, cíyar goró, táki areggúa báiye fúniyoré Ruáingga zuban cíkonor uzu towajju aiyé fán, Ruáingga zubanor muhábbot nizor dilor mazé sai zagói fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.